Di kebun jeruk Bali. Menikmati buah dulu ya. Nih buahnya kayak di kampung aku. Oh. Hai, kita sekarang di Monkey Forest. Ada. Kita naik ke atas. Orang tua malah nggak diambil. Iya, di mana? Ya, di atas itunya itu nggak ada yang untung nggak ada yang ngambil. Di atas mana? Cakepnya. Central Point tadi. Jangan, nggak boleh. Monyetnya makan apa? Nggak boleh kasih makan, nanti dirampas tangannya. Oh, makan ubi. Tuh, ubinya banyak loh. Ih, rakus juga. Kalau diambil Kita ke bawah. I'm sorry. Adem ya? Mana orang itu? apa yang mau foto di sini? Aku. Mana orang itu? Sini ya. Baik yang mana? Ayo mau ke sana enggak? Oh, kau telik boy. Anaknya jangan. Jangan. Nanti yang sama ini. Sama-sama pegang. Gila tuh berarti. Iya. Ih, mangkinya fotoan. Ada yang mau nggak foto sama monyet? Ada yang mau nggak? Ayo. Bentar dong. Bentar. 5, 6, 7, 8, 10. Ayo kita kejar ini. Maria pakai kok. Ini bodat. Bodat? Kalau sini ya. Ada bodatnya.
Hi. Diam sana ya. Hai Maria, kita mau kemana, Say? Keliling-keliling aja. Ngeliatin apa? Please don't stop on this area. Thank you. Mana? Nih. Nggak bisa masuk kok. Tuh lah. Tuh lah. Tuh lah. Bon, allez-y, allez-y, je te donne un arbre. Mais au pire, tu chopes la banane qui est par terre. Tu prends ça, c'est bien. Bon, par contre, oui, c'est. Ils n'ont pas trop envie d'attraper. Ah, ok. Oh, too heavy for the branch. The mom and the baby kid. Oh, oh no. Ih, monyetnya mau minum ya. Ih, kasihan. Nggak bisa buka. Ih, bisa buka loh. Tadi di itunya Itu puranya. Itu puranya tuh. Kita balik lagi ke sini. Baru balik lagi ke sana. Itu jembatan jembatannya. Iya, pakai sana dulu. Nanti kita lewat sini pulang. kecil banget. 很小，很好玩。没关系，你过去看看吧。 2 hari tapi. 哎，这只猴子就是不是我们刚刚那个？这只猴子。You for not smoke. Thank you for not smoking. Yang artinya terima kasih untuk tidak merokok. Ya. Oke, kita selfie di sini saja. Ini tempatnya lumayan. Kayaknya sih.